Maannalu tullinnguullugu tusarnaarneqarsinnaavoq atuagaq nangeqattaartoq Pisumik angalanersuaq immikkoortoq 25-26-lu. Sibiriap qeqqaniit Indiamut qimaaneq. Polenimiut sakkutuut naalagaaraata Slavomir Rawicz-ip atuakkiaa. Vilhelm Olsenimit kalaallisuunngortinneqartoq. Hans Holmip atuffassissutigisaa 1987-imi immiussaq. Qaarsortup killingani nuna sioraannaasoq assapparput. Sanngingasullu assinga ujamigisaa atortiinnarlugu pooqattap taquaasivisimasatta ilaat kiluarterlugu niaquanut puuliuteriarlugu ilerfiatsinnut takivarput. Ujaqqanillu allanik anginerusunik matoorparput. Nasaarsimallutalu nipaqarata sivisuatsiaamik iliviata killingani qeqarpugut. Taava ajaappiarisimasaa Kuliminusip tiguaa. Ulimaammillu ilaa kiperiarlugu amermik kilisamik amitsukujuumik sanningasup assiliaralugu ilerfanut napparlugu. Tamanna pereermat Christina inuulluaqquarput inoqajuitsumilu soqanngitsorsuarmik angalanerput nangeqqillugu. Immikkoortoq 17, pulateriaarsuit marullullu. Ulluni tulliuttuni ajornarsaagunarput ikinngutinnguatta qimagunnera puiorsinnaannginnatsigu. Pisulluta ingerlanerput pisarnermisut ilungersunartigiuarpoq eqqarsaatissanillu allanik pilersitsiviunani. Seqerngup kissartorsuup akunnerpassuarnik qinngorsimajuartup qaratsavut eqqarsaatinik pilersitsinissaanut nukillaartilluinnarsimavai sinnattortutut pissuseqarnerulersilluta. Ilaannikkut misigilersorisarpunga Christinap suli ilagigaatigut pisarnermisullu kinguninnguanni malerusaaraanga. Taamatut misigisimanera ilaanni ima sakkortutigilersarpoq piumassuserinngisannik tunummut qiviartarlunga ilumut Christinap malinneraanga qulakkeerniarlugulusooq. Unnuakkut imerusunnermik naalliunnartumik imeq sinnattoralugu iteraangama akornatsinni nallavigisartagaa misissortarpara. Suli akornatsinniittutut misigisimasutut illunga. Tamatigullu paasigaangakku akornatsinniinngitsoq toqusimaneralu qulakkeeqqillugu. Taava qullinera aallaqqaataaniit aallarteqqittarpara. Sunaaffali aliasunnartumik allamik naapitaqaqqinnitta aatsaat Christinamik takorluuiuarnera kipitikkumaaraat. Nunatap iminnguullu qimanneraniit ullut arfineq-pingajuanni Sigmund Markowski kiinnaminut allaat tulluni siaavilluni sioqqanut pulamippoq. Ingussoravilluni uppippoq, ajaappissaminik pakkeriarnissaminulluunniit periarfissarsinani minutsillu arlalialuit ilisimanngitsutut illuni sioqqani nalavoq. Oqaaseqarata nakkutsillugu annilaarutigisatsinnik malugisaqalerpugut. Kameruaasa qulaasigut singernerisa nuisaneri pullattorujussuanngorsimapput amia eqqumiitsumik qalipaateqalerluni. Soorlu aamma Christina sapilinnginnermi siornatigut taamaassimasoq. Oqaaseqarata immitsinnut qiviaqattaatiinnarpugut. Nerfallarteriarlugu pooqattavut kiinaata killingani aalatillugit kiinaa suialaarfigitilerparput. Taamaaliuleriaratsinni uippoq erniinnarlu nukittornerusutut pissuseqalerluni nikuinnialerluni. Nikuikkami niaqquni issuttuuteriarlugu uppeqqajaalluni siumut aallaqqippoq. Arlaleriarluni aqullaartaraluarpoq, nikueqqittarlunili ingerlaqqittuarpoq. Niuisa pullanneri aarlerinartumik sualutsikkiartuinnarput quttoraasanut tungaannut qaffakkiartuinnarlutik. Markowskip akiuunnera Christinap akiuunneranit sivisunaarneruvoq. Ullut qulingiluassaanni nalunaaqutaq akunneri marlussuit ingerlaneranni arfinillit arfineq-marlullu missaanni uppittareerluni kiisami immineerluni nikuinneq sapilerpoq. Tamaviaarluni seeqqummerniarsarigaluarpoq, ajornaqimmalli taava Kuliminusi suaarlugu. Ptolemæus uangalu ataatsikkut ornipparput tikikkitsinnilu oqarfigaatigut: Tasiorsinnaagussinga ingerlaqqissinnaagaluarpunga. Ptolemæusip taliata illuatigut tiguaa, uanga illuatigut tiguara, ikioqatigiillutalu nikuitillugu. Tasiuleritsinni angutitut putoqqalluni uppeqqajaasutut pissuseqarluni pukutsujoortarluni ajaapissaminillu nikorfaniarsaraluni ingerlaqqilerpoq. Allatut ajornarmat talii amakkiullugit ingerlanniarsarilerparput persuarlunilu qungujulaasarluni utoqqatserpaluttumillu pissuseqarluni illugiissaarluta qiviartarpaatigut. Ullup sinnera tamaat taamatut ingerlaterusaartuarparput, niuili nukillariartuinnarput naggataatigullu uningaasaannarlugu ingerlaterusaalerparput. Unnuakkut sinilluartutut ippoq. Ullullu qulissaanni ullaakkut qiimmannerusimaannarani nukittornerusimasutut ippoq. Ikiorneqarani nammineerluni ingerlaqatigilerpaatigut taamaattorli isikkani uniaannangajallugit. Nalunaaquttap akunnerata affaa missiliorlugu ingerlagaluarluni siullermeerluni aqullaarpoq. Tamatumalu kingorna aqullaartualermat Ptolemæus uangalu ikiortariaqarparput. Ullup kiannersua qaangiussiiminiarlugu tupiusaliorluta uninnissarput sioqqutitsiarlugu puukuluttut ililluni uniarneqartariaqalerpoq. Niui nukillaavipput, Mr. Smith Palutsuitsilu kivillugu tupiusatta iluanut innartippaat. Aalariarsinnaanani nalavoq. Isaasalu ilaanneeriarlutik uisorarsarnerisigut taamaallaat uumanera suli takusinnaavarput. Tamatuma kingunitsiaa isini sequnngersippai. Uangalu isumaqaleraluarpunga tassa anerningersoq. Malugaarali suli sallaatsumik anersaartortoq. Taava ueqqippoq. Kingunitsiannguali isaasa matui nukillaarlutik nakkarput, malugaaralu tassa anerningersoq. Taannattaaq Kristinatulli inuulluaqqussallutaluunniit nukissaqarsimanngilaq. Timaa ingussoraqqasoq anersaavata qimappaa. Maanna Sigmund Makowskip oqaluttuassartaanaavoq. Sigmund Makowski, 37-iinnarnik ukiulik, sakkutuuni kaptajnitut naalagaasimasoq, Polenip killeqarfiata killingani sakkutuuni paarsisuusuni Corpus O'Connor Pogranitamik taaneqartartuni. Polenimi sumiugaluarnersoq nuliaqarpoq. Neriuutigaaralu nuliata arlaanni paasiumaaraa ikinngutaasimasoq sapiitsoq unneqqarissorlu. Ilivissaanik assaassupparput. Pooqattarisimasualu ullorpassuarni imaqarsimanngitsoq kilometerillu 3000-it amerlanerusulluunniit nammattuarsimasaa kiinaanut matuliuteriarlugu Kristinatulli iliverparput. Ajaappiarisimasaa Kulimenusip sanningasup assiliaraa ilerfanut nappavarput, ilerfatalu killingani seeqqumiareeratta qinoqatigiilluta taava ingerlanerput naassaanngitsuusaartoq nangeqqillugu aallarpugut. Pisinnaanera tamakkerlugu ullut qanoq amerlatigisut ingerlanersugut naatsorsorniaraluarpara aammalu isummakkut eqqaaniartuaraluarpara sumi arlaanni atuarsimanerlugu inuk imigaqarani nerisaqaranilu uumasinnaanersoq qarisarali imaqanngitsutut ippoq. Kiassuaq naalliunnartuarpoq. Ilaannilu nikallorluinnalerlunga ilakka tunummut qiviartaraluarpakka. Allali takuneq ajorpara angutit arfinillit toqumut eqqartuussaareersimasullusooq toqussartik pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq ornikkaallusooq. Pinerit tamaasa ulloq nerianartortaqanngivissoq qaagaangat eqqarsaat una nalliuttuaannarpoq. Inami taava tulliuppa? Kina arlarput nukillaarluni aqullaaraangami sapinngisannguaminik nukingerluni nikueqqinniapallattarpoq, soorlumi allanit takuneqarnissani aarlerigigaa. Nissut pullalernerat toqup nalunaaqutaatut takorluulerparput, misiginngisatsinnillu nissuvut pullalersimanersut misissuariulerlugit. Makowskip toquneranit ullut marluk qaangiuttut nukillaavinnissatta killinganiilerpugut. Tassa nunatap tasinnguullu qimannerannut ullut aqqaneq aappassaariunagaanni. Ulloq taanna nalunaaquttap akunneri arfiniliinnaat ingerlavugut. Tamatuma nalaani marlukkuutaarluta ingerlalersimavugut, tassa immitsinnut ikioqatigiinniaraluarluta. Inoqajuitsumi uumassusilinnit takusakkagut tassatuaapput pulateriarsuit. Tamakku niaqqutik kisiviisa sioqqanit nuisatittarpaat, timertik seqerngup kiassuanut illersorniarlugu sioqqat iluannut samunngangaatsiaq maggusimasaramikku. Uninngaqqissaarlutik annilaangassuteqartutut inngivillutik nakkuttarpaatigut aammami akornuserniarnissaat tamatuma nalaani pilersaarutiginngilluinnarparput. Ataasiaannavilluta teriarsuaq takuarput. Taassumalu saniatigut inoqajuitsumi pulateriarsuit kisivimmik uumasugunarput. Ulloq taanna ualikkut kingusissukkut saarulu tasiorluta ingerlavugut. Mister Smith Palutsuitsilu imminnut ikiorlutik ingerlarusaartut kiisalu Kulimenos Makkinkoasilu kingulliullutik malinnaapput. Unnuaq taanna akiorsinnaanngikkannik makikkusullunga ingerlaqqikkusullungalu misigisimavunga. Malugisimavunga ullup unnuallu tulliup ingerlanerani tupinnartuliamik pisoqanngippat naggatissarput tikittussaagipput. Qaammanngittiartoq aallaqqippugut, imerusunnermillu aatsagaannangajalluta ingerlapalaarpugut. Qaquguluunniit imermik nassaaqqissinnaanernut neriuutaarutivippugut uppeqqajaallutalu ingerlaqqipalaarluta. Qaammartoq qoorortannguaq anguarput kuunnguusimagaluartumik panernikumik natermigut iterseriarnilik. Malugaarput kuunnguusimasup ilaa isuutattumik marulluttalik. Silaaruttutullu illuta masarsuk assatsinnik assalerparput malugalugulu iminnguamik puilasoqalersartoq. Assatsinnik qalullugu imimininnguaq marullummik isortuinnaasoq milluarlugu imilaarsinnaavugut, imerusunnerujussuatsinnulli iluaqutaanngajappoq. Allamut nuulluta tikipparput marulluk isuutanerusoq, itinerusumillu assakkatsigu ajornartorsiunnginnerulluta imersinnaanngorpugut. Imigarpulli marullummik isortuinnaavoq. Taava Mister Smith isumassarseriataarpoq. Tassalu assatatta sinaani marulluk pooqattanik taquaasivitsinnik assersoratsigu imeq minguinnerusoq pissarsiarisinnaanngorparput. Itersannguup imermik arriitsunnguamik puilasumik immeqqinnissaa utaqqiinaraluartoq tamatta naammaginartumik imersinnaanngorpugut iluaallatsitseqalutalu. Saarup isumassarsineratigut isikkagut nungullarneqaqisut annernartullu kuunnguup paqqernikup ilaani issuatsiaanut isuutattunut tutsillugit nillarsimaartileratsigik pilluaammersimasutut misigisimalerpugut. Nunataq tasinnguarlu qimakkatsigilli aatsaat siullermik eqqissinermik misigaluta isikkagut issuatsiaamut masattumut mangullugit issialeratta ima iluaallatigaagut tamatuma nalerpiaani qanoq innerput siunissamilu qanoq iliortariaqarnerput oqaluuserilerlugit. Miserratiginagu isumaqatigiissutigaarput suli toqussatta ungasinngisaaniittugut naak imimininnguami tassannga imerusoornerput iluaallaataagaluartoq. Taamaattoq eqqortoq una saneqqutiinnarsinnaanngisarput tassa sulisunnguamik kinialuttumik iisassaqanngivissugut. Siulliullugu isumaqatigiippugut uniffitsinni tassani ulloq unnuarlu uninngaallarniarluta maannalu tassani sinikkallartariaqartugut aqagulu kuunnguusimasoq atuarlugu puilaannartumik imeqarnersoq misissuiffigissagipput. Imeqarsimaguni aamma uumasoqarsinnaavoq immaqa nerisassarsiarisinnaasatsinnik immitsinnut neriussaarpugut. Aqaguani ullaannguaq fufaikagut qaleriiaariarlugit pingasukkuutaarluta avilluta tulussutigilluta tamatta kuunnguaq paqqernikoq atuarlugu aallarpugut. Kuliminus Amerikamioq uangalu kangimut kilometerit marlussuit pisukkaluarpugut imermilli nassaanngilagut. Kuunnguaq ilaanni tammavittarparput. Naneqqikkaangatsigulu panngutivissimanngikkaangami saniatigut tamaana masanninnguaqartarpoq. Imeqarsimaguni nunap iluani atsissumi taamaallaat imeqarsimassaaq. Uagullu itinerusumut assaanissamut sakkussaqanngilagut, immaqalumi sakkussaqaraluarutta nukissaqarnavianngilagut. Taamaallaat pulateriaarsuit puallaarippasissut arlaanni takusarpagut allamilli uumassuseqarsinnaasumik naamik. Aallaqqaarfipput tikeqqikkatsigu sivisungaatsiartumik Taarup, Makinkkuup Palutsuitsillu takkunnissaat utaqqisariaqarparput. Neriuleraluarlutalu imermik nassaarsimasut. Aggersut takuatsigik neriuleraluarnerput maangaannarpoq Taarup assamminik ussaarluni angiluttorsimanertik paasisimmagu. Ajoraluartumik soqanngilaq. Tikikkamisigut Makinkkuup oqarpoq. Uaguttaaq angiluttorpugut, akivara. Seqineq suli taama kissarsuataassaqqaartoq ingilluta isikkagut issuatsiaamut isuutattumut mangusimalerpagut. Ila uuminaraluassusia, inoqajuitsoq soqanngitsoq pulateriaarsuit uagutsinnit nerisinnaanngitsut, uagullu nerisinnaanngisagut kisimik. Ajuummisimaarluni Kuliminus oqarpoq. Aa, immaqa ilumooqqissaanngilatit. Inunnik pulateriaarsunik nerisimasunik siornatigut tusarsimavunga. Tamatta pissangalluta isikkuserparput. Mister Smithip umini qeersaartut tagiartorusaajutigalugu oqarpoq: Amerikami indianerit pulateriaarsunnik nerisarput. Aamma takornarniat tamakkuninnga ussiisinneqartut takusimavakka. Uanga nammineq ussernikuunngilakka, tamannali inunnguutsinnik maajutuninnit pissuteqarnerugunarpoq. Tamatta oqaaseqarata oqaasii isumaliutigigunarlugit issiaannarpugut. Kingunitsiannguaq nangippoq: Angutit ukorsiiaa. Oqarfigissavassi inuunerput annaatissagutsigu pulateriaarsuit kisiviisa isumalluutissarigunarpagut. Eqqortoq unaagunarpoq kialuunniit perlilersup nerisassaajunnaartoq sunaluunniit nerisinnaagaa. Siumut utimullu uteqattaareerluta isumaqatigiippugut misilittariaqaripput. Kisiannimi aatsaat ajassaataasamik kapuutilerluta pisaqarsinnaavugut, Mackintosh oqarpoq. Tamanna ajornartorsiutissaanngilaq. Ajaappissat arlaat isuatigut qupinileriarlugu ujarannguamik aatsaquserlugu isui kiinnallugit kapuusiarisinnaavarput, oqarfigaara. Kuliminus nikuippoq oqarlunilu: Qaa, ajaappissat arlaat suliariniartigu. Taava Palutuitillu ajaappiaat kapuusiarineqassasut toqqarneqarput. Kuliminusip ulimaamminik isuisa illui qupinilereermagit ujaqqamik aatsaquserlugit amermik kilisamik amitsukujuumik qilersoqqissaarpagut, tassalu piukkunnavissunik sakkussartaarpugut. Qanormi ililluta paasisinnaassavarput pulateriaarsuk toqunartuliunersoq, toqunartuliunnginnersorluunniit, toqunartullip neqaa nerineqarsinnaava? Tamanna aarleqqutissaanngilaq. Toqunartuusiavia niaquata killingani qinersiiniippoq. Niaqua kipigaanni toqunartua aarlerinarunnaassaaq, Amerikamiuk oqarpoq. Apeqqut tullinnguuttoq tassa: Pisaqarutta neqaa qanoq iliorlugu siassavarput? Ikumatitassamut qisussaqarpugut. Pooqattagut kinganersiorlugit qisualunnguit nunatap tasinnguullu eqqaani katersoriaratsigit ilimagisatsinnit amerlanerusunik qisussaqalerpugut. Taarullu qaqqortariarsuit qalipakui quppakut marluk qallinngorlugit ileriarmagit qarlugut qullornikuugaluaqisut qungujupalaarpugut. Nunatamiuna katersukkama ilaat, Taaru nassuiaavoq. Ilagut marluk piniariarlutik aallartut Mester Smith uangalu sioqqat assalerpagut manngernerat tikinniarlugu ikumatitsiussarput. Arlaleriarluta piniartortagut pulateriaarsummik qinerlerlutik ungasiartumi kaajalukaartut takusarpagut. Ukuluaasiit piniagaaleriaramik taama takussaasartigalutik ajornarsaalerput. Kiisalu aallarneranniit akunnerit marluk missiliorlugit qaangiupput suli pisaqanngitsut. Ikumatitsivissarput piareerpoq. Taamaallutami nilliarpalussuaq tusaaleratsigu takulerparput Taarup uninngavitsinnik meterit 150 missiliorlugit ungasitsigaluta pulateriaarsuk pisarisimaallaraa. Tamatta arpaarsulluta ornipparput pulateriaarsulli sioqqanut maggusimanermik anguniaraluarlugu pisassaanngivippoq. Taamaalluni Kolumenus tikiuppoq, niaqualu ulimaamminik ikullugu kipimmagu tiggussuullugu pileriannguarlugu ammuttupalussuarput. Taaru perroornermik asseeruppoq. Tassa nerisassaq naammattoq takanna, tulluusimaarluni oqarpoq. Ikumatittuissatsinnut ingerlakkitsinni pulateriaarsuup timaa suli qisuariartarpoq. Pooqattara allequtsiuteriarlugu Amerikamiortarput ilitsersuisuliullugu amigalerpara. Aallaqqaammut kutsimanermik ajornavikkaluarpoq. Smithip oqarfigaanga amia niaquata killinganiit ammut nusuinnarlugu peersinnaagiga. Qaqorluata killingatigut amia Tommit arlalialunnit takissulimmik siilaariarakku piuminarsineruvoq. Pulateriaarsuulli ameerniarnera ajornaatitut oqaatigisinnaanngilara. Aatsaavik pulateriaarsummik amiikkamik takuvunga. Neqaa qaqutsuttuinnaavoq, ujaqqalli saattuliorfissatta kissannissaata tungaanut maaniinnaq seqinertileriarami neqaa taarnerulersutut ippoq. Neqi aggorparput salillugulu. Ujaqqamut kissatamut ilioraratsinni neqi suli eqisartarpoq. Kinguninnguali tipigivissumik siarusaalerpoq. Neqi tupinnartumik orsuuvoq, orsuatalu siattup ujaqqap sinaatigut kuuttup inneq ikummarissarluarpaa. Kiagunnermit kuuttuinnaalluta neqi siattoq alarsinnaanngivipparput. Pissanganermik nuffiortuinnaalluta neqi siatsiviani assallattarparput. Qalannguatsiarmat ujarak siatsivipput atisatta ilaanik tigulloqquserluta aqqarparput, pooqattamillu allequtserlugu nunamut ilillugu. Tamatta avatangerlugu issaavugut, arlaannarpulluunniilli isakkusunngivippoq. Immitsinnut qiviaqattaatiinnarpugut. Taavalu Kolimenus oqarpoq: Taama kaatsigalunga isigiinnarnianngilara. Isaassillunilu neqimik siatamik tigusilluni. Taamaalisorlu tamatta tigooqqaavugut. Kiguteqanngitsortarput palutuit kisimi pinnani. Saviga tunniuppara. Taavalu aamma taanna ilanngulluni nerrisilerpugut. Sivitsunngitsoq pulateriaarsuup saanikui kiserngorupput. Ilimagisimagaluarpara neqi sungarnissasoq allatulluunniit sakkortuumik mamassuseqarluni aalisakkalli nerpianut uuinnakkamut akoqanngitsumut eqqaanarnerusumik mamassuseqarpoq. Pulateriaarsuit tamakku siusinnerusukkulli eqqaasimannginnakkit uggornaqaaq, Mester Smith oqarpoq. Imminermik tassannga marulloqaraluartumik imeqqippugut, nalerisimaalivippugullu, unnulerluni sila kiappallaarunnaarmat. Ingerlaqqittariaqarluta tamatta nalunngilarput. Immininnguulli najukkatta qimannissaa orniginngikkaluaqaarput. Naakka iluarusuttutut quluarusaartarput. Pujortagassaqaraluaruma Pujortalaarusukkaluaqaanga. Aviisiminiuteqaraluarpugut suli. Kisianni tupaatinnguagut tamarmik nungoreerput. Inuulluataaleriaratta Kristinap Makovskillu toqusimanerat uggoralugu eqqartulerparput. Arlaannattaluunniilli ingerlaqqittariaqarnerput taanaveersaartutut ippaa. Ilakka isigilerpakka. Malugalugu tamatta minnerusumik annerusumilluunniit napparsimaateqartutut isikkoqartugut. Kuliminusip kamerussani peersimavai. Takusinnaavaralu isigai aappalorujuttuinnaasut nungullarnersuarnillu itisuunik ulikkaarlutik. Nalunngilarali tamatta tassannga pitsaanerunngitsugut, kiinnagut isikkumikkut naakkinaqaat. Allaammi immaqa qaniginerpaasuttaluunniit ilisarisinnaanavianngikkaluarpaatigut. Qarlugut pullattorujussuupput, nalunngilaralu tamavitta sukulupimik Skørbo napparsimasugut. Kiguteqanngitsortarput kisimi iluanaartortaavoq. Kigutini ikkimmini aalaannartut malugisinnaannginnamigit. Kuliminusip McIncoas kigutai marluk aalaannartut pussuinnarminik amoornikuuai. Sunaaffalu aamma amerlanerusugut kigutilerisuunera kingusinnerusukkut iluaqutigiumaaripput. Kumaat seqerngullu kissarnersuata timitsinni aminnguakkulupput kusanaallisivissumavaat assullu amerliartupallattarlutik. Tamakku kumilannartut naalliuutitsinnut ilasaataasorujussuupput. Kumallu ataasiinnarluunniit pisariaangatsigu tulluusimaarluta kukitta akornanni qaartarparput. Arlaannarpulluunniit nikuikkusunngitsutut ippoq. Soorlumi tamatta kuunnguup taassuma paqqernikup qimannissaa ungagigipput. Taamaallunimi Kuliminus aamma Saaru ataatsikkut nikuimmata tamatta issuarlugit nikuippugut. Ungerutissiaatigut ujamiliussuuppagut pooqattagullu nammakkiullugit. Ujarak saattuuterput pooqattama iluanut tikivara. Amerikamiortattalu qisussaatitta sinneri peqqissaarullugit pooqattaminut issuarpai. Kuliminusip kamerussani atiniartillugit anniarpalulluni kiinani eqisartippaa. Suli imeqqeriarluta ualisoq ingerlaqqilluta aallarpugut. Ulloq taanna sivisuumik ingerlavugut, aatsaallu taarsilluni aasiit qilammi nuiaqanngilluinnartumi ullorissat erseqqarissereersut unilluta. Pequlialluta immitsinnut attuutiterluta sinippugut, sulilu qaammarluanngitsorluunniit makerikatappugut ingerlaqqillutalu aallarluta. Nalunaaqutaq akunnerata affaa missiliorlugu ingerlareerlutalu Palutuit peqiinnarluni naaminik anniartorujussuanngorpoq. Nalunaaqutaq akunnerata tulliuttup ingerlanerani tamatta naarluuttorujussuanngorpugut assullu timmilerluta kingusinnerulaartukkut assut nukillaarutigisatsinnik. Uneqattaarnermik ulloq taanna assut ingerlaqqarpugut. Ulloqeqqatalu tungaanut miili missiliorlugu taamaallaat ingerlavarput. Aatsaat ualisoq kingusissukkut naarlunnersuarput qaangiukkiartulerpoq. Suna naarluutiginerparput? Pulateriarsuup neqaa imerluunniit. Mister Smith oqarpoq: Imaassinnaavoq imeq marullummik akulik imaluunniit pulateriarsuup neqaa. Tassami aqajaqqut ulluni taama amerlatigisuni imaqarsimannginnamik neqi nerisarput kimittugisimasinnaavaat. Tassa taamaassimassaaq, Kuliminus oqarpoq. Pulateriarsuup neqaani siatamik nereqqittariaqarpugut, uanga kaaqaanga. Aasussammammi pulateriarsuup neqaa imaluunniit kaanneq, McIncoas tuini kivimitigalugu akivoq. Palutuit naarluummeqqilluni nimaamivoq. Naalakkap ikiorlisigut ilagalutalu. Immikkoortoq 18. Gobi kiisami qaangeqaarput. Miserratigineqarsinnaagunanngilaq pulateriarsuit kuupimi toquinnarnissaraluatsinnit annaakkaatigut. Aqaguani minutsialunnguit ingerlanerini pulateriarsuit marluk pisaraagut. Taakkua orpiminermik ajaappiarisatsinnik niaquisigut anaallugit pisaraagut. Siullermillu pisatsinnit amersiniapiloorsimanerput eqqaamallugu niaqui atatiinnarpagut. Amiilu niaquisa killigisigut savimmik pilariarlugit Saarup niaquatigut tigummigai piuminanaavillugit amii nusullugit peertarpakka. Taakkua siullermeertut mamarsaatiginngilagut, salunnerupput isumaqarpugullu mamassusiat siullermit allaanerusoq. Orsuata kuunnerat isikkatsinni nungullarnerpassuatsinnut tarnutigaarput. Nalunaaquttallu akunnerini arlalinni iluaqutaanerat assut malunnarpoq. Kuunnguup paqqernikup qimanneraniit ullut marluk qaangiuttut uumassusilimmik allamik kiisami takuvugut. Tulukkat tallimat arfinillit qulitsinnit timmillutik qulangiuaraatigut takulerpagut. Ullup qeqqata siorna tamaat ingerlanitsinni malittariuarpaatigut, aatsaallu ullup kiannera qaangiussiiniarlugu pisarnitsitut unikkatta piumarpianngikkaluartutullusooq qimalluta. Tassani issiatilluta siorsupaluk tusaaleratsigu pileriallarparput naltorallit marluk pukkitsunnguullutik qulaakkaatigut. Qulangialluta qassikattannik kaajallattarsinnarluta qattunersamut ungasinngisatsinnut mipput. Tassani mitsimallutik tungitsinnut saallutik isiginnaartuusaalerpaatigut. Aa, sunami taavaana utaqqigaat, taamaalluni Arlarput aperivoq. Amerikamioq nipaalaarsinnarluni akivoq: Nerisassaminnik ilimasussimagamik utaqqipput. Uanga naamerluinnaq nattoralimmit nerisaanianngilanga, Saaru akivoq. Tamannami aamma aarleqqutigisariaqanngilat, inunnik saassussineq ajorput, tuppallersarlugu oqarfigaara. Nattorallit qaqqani ineqartarput, Amerikamiuk oqarpoq. Immaqa inoqajuitsumik sioraannaasumik qaangiinissarput ungasippallaarunnaarpoq. Uninngavigisatsinniit qaqqaasinnaasumik ersitsoqanngilaq. Taamaattumillu nangaasumik nipeqarlunga oqarpunga: Nattorallit ungasissorsuarmut timmisarput. Suli qaqqaqarfia ungasissinnaavoq. Ulluni tullerni naarluttuarpugut timmilertarlutalu kiisamilu imermik nassaarnissamik kissaateqaraluttuinnartugullu naarlunnerput qaangiuppoq. Ilaanni sivisuumik pulateriaarsunnit takunngitsoortarpugut, ilaannili sivikitsuinnarmik ataaseq marluk pisarisarlugit. Timmissanik, tassa tulukkanik nattoralinnillu takullattaaraluttuinnarpugut, imerlu aasiit amigaatigilivipparput sinnattoriulerlugulu. Nunap pissusia allanngoriartulerpoq. Sioqqat qalipaataat taarnerulerpoq aseqqorlunnerulerlutillu. Qattorngit ujaraasut saniatigut tamanna naammattoortalerpagut suli ullukkut seqerngup kiassua taamaattuaannarpoq. Immaqa ullut arfineq-marluk arfineq-pingasut Kuunnguup paqqernikup qimanneranit qaangiuttut qilaap killinngusaani isigisamik allaasumik malugisaqalerpugut. Sila erseqqarissorujussuuvoq, ungasissorujussuarlu isigisinnaavarput. Pissanganermik iluamilluunniit anersaarneq sapingajappugut. Kangitsinni 70-80 kilometerit missiliorlugit ungasissuseqarunarlutik qaqqat uiulukuttut isigilerpagut. Siunitsinni qaninnerusumi qattuneqaraluarpoq, qaqqarsuarnullu isigilikkatsinnut sanilliullugit suunngillat. Nunap assingani ilisimasagut tunngavigalugit qaqqarsuit isigilikkagut tassaasoraagut Himalayat qaqqarsui. Taamaassappallu Indiap killeqarfiata eqqaaniilersimasoraagut. Sunaaffali kingorna paasiumaarlugu Tassaasut Tibetimi qaqqarsuit angallaviuminaatsut. Aatsaat ullut unnuallu marluk qaangiutereersut nuna sioraqannginnerusoq ujaraasorlu tikipparput. Kingumut qiviaratta sioqqani tumivut sumik arlaannik uniarfittut eqqaanernerusut isigisinnaavagut, kiisami inoqajuitsoq Gobi anigorparput. Suli ajornartorsiutissat qaangiuteqqajanngitsut tamatta nalunngilarput. Unnummat qoorortami ujaqqami manngertumi ataatsimunnguaq aasiit eqiterulluta pequlialluta sinniapalaarpugut. Immaqa ulloq taanna sivisunerusumik ingerlassagaluarpugut, kisianni Macken KS-ip nakkarluni seeqquni annersimmagu iluamik pisussinnaajunnaarmat uniinnarsimavugut. Aqaguani ullaakkut qaammarmat seeqquni kimillatsitersimaqisoq pullattorlu takutippaa. Kisiannili tusiapillaagaluarluni pisussinnaavoq. Persuarluta qattuneq majuagarput qaqivarput, aqqutaani oqaaseqanngivilluta anertikkarluta arlaleriarluta qasuersiisaarluta. Uingajaakkut qattorngup illuatungaatigut ammukarluta Saaruk kingulliulaarluni ingerlalluni tassanngaannaq nilleriataarpoq: Unigitsi! Uneriasaarluta tamatta qiviarparput oqaaseqarani ujaqqap qaarsortap qaangileraluakkatta tungaanut tikkuarsimasoq. Imimininnguaq. Qaarsortap innaatigut koorusaarpoq, imali annikitsigaluni peruusaarluta itumapput immersinnaallugu. Kisianni qaammaarippoq nillataarlunilu. Ernguserput immerusaarneqartoq utaqqillugu nunamut eqqaanut issaavugut. Qanoruna ilillutit imeq malugigit? Saaruk aperaara. Ilami aamma illit uagutsitulli qaangereeraluarpat? Naluara. Immaqaana tikka naasimagiga, Saaruk qungujulalluni akivoq. Ulloq suli ingerlarpianngikkaluarpoq. Isumaqatigiippugulli Iminnguup taassuma killingani ullut marluk nukittorsiimilluta uninngagallarniarluta. Kisiannili uninngavigisarput ujaraannangajaavoq uumasoqaranilu. Ilakka oqarfigaakka atsinnerusumut ingerlalluta pulateriaarsummik pisarisinnaassannik qinerleriartorniarlunga. Saarup ilaginiarlunga piumallermat marluulluta apparterluta aallarpugut, kingumut qiviartarluta ilatta uninngavigisaat aalajangiulluarniarsaralugu. Nalunaaqutaq akunnera ataaseq missiliorlugu ingerlareerluta qoorortaq anguarput. Kiisali ualissutilerpaatigut suli pulateriaarsummik takunata. Taava isumaqatigiippugut avissaarluta takusassarsioraluarniarluta. Aatsaat qimalaaginnarluta Saaruk nilliarpaluttoq tusaalerakku tuaviinnaq ornippara. Tikipparalu pulateriaarsuk qernertoq angisooq kapuumminik kapisimasaa sioqqat persoralaaralugit aniguiniarluni pikissuataartoq. Ajaappissama ipuanik qajakkukkunnaarlugu niaquatigut anaagakku pulateriaarsuk igussoraannarpoq. Taamaalimmat Saaruk pakkullugu pilluaqquara taannalu perroornermik annulerneq sapilerpoq. Ilagut ornillugit qummukajaakkut ingerlaleratta Saarup tulluusimaarluni pulateriaarsuk pisani ujamippaa. Ilagut tikikkatsigik qasunarmik nukillaavissimavugut. Taamaammat Kulimanusip amiiarlugulu siannissaanut piareersarpaa Palutsuitsip ikumatitassaq piareersaraa qisussaatinguatta sinneri Saarullu qaqqortaajarsuit qalipaannik katersorsimasaasa sinnerinik. Seqineq tarrilersoq qaarsillavilluta pulateriaarsuup neqaani siatamik nerivugut naggataatigullu kuunnguamit imerluta. Unnuaq taanna qiianaqaaq Kulimanusertarpullu aasiit kisimi sumik malugisimasaqanngitsutut sinilluarpoq. Aqaguani ullaakkut erniinnaq ingerlaqqippugut. Tamatumuunalu arlaannarpulluunniit naarlulinngimmat Isumaqatigiippugut naarluttarnerput kuunnguup paqqarnikup imimernganit marullummik akoqarisumik imertakkatsinnit pissuteqarsimassasoq. Unnulersoq kiisami kingumut naasuungasunnguamik takoqqippugut. Tassa ivikkat amitsunnguit ujaqqat akornannit tamatigut tamaana naasarsimasut siumortaleratsigit. Taamatut ingerlanerput ullormiit ullormut ingerlajuarpoq. Nerisavullu tassaajuarput pulateriaarsuit ilaanneeriarluta pisarisartakkagut. Tassami pulateriaarsummik pisaqaqqaarnitsinniit sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni taakkuinnaviit inuussutigaagut. Unnuakkut pueqqortaqaaq. Nuna tamarmi kanermik qallersimasarluni. Kipissannata uumasuusinnaasumik allamik qinertuartarpugut. Takusartakkagulli tassatuaapput tulukkat ilaanneeriarlunilu kissaviarsuit ilagisaat ataasiakkaat qutseqalutik timmisut. Kiisamilu ullut arlaanni nunap pissusia allanngoriartulerpoq. Orpigannguanik tamani tamaani takussaasoqalerluni orpigannguit ikumatitamut qisugalugit kissarluartut kuunnguit aamma takussaanerulerput qaqutiguinnarlu imersinnata ulloq naasalerpoq. Tusarnaareerparput atuaniiqattaartoq Hans Holmimit atuffassissutigineqartoq Pisummik angalanersuaq immikkoortoq 25-26, Sibiriap qeqqaniit Indiamut qimaaneq. Polenimiup sakkutuut naalagaaraata Slavomir Rawicz-ip atuakkiaa. Vilhelm Olsenimit kalaallisunngortinneqartoq. Atuaq 1987-imi immiunneqarpoq.